Beth sy'n digwydd? Da ni'n mynd i checio'r tymheredd. Dwi'n yn siŵr. Cofnodir tywydd ym Pentreuchaf. Heilog iawn, eitha heilog, cymylog. Mae'r criw yma o ben llun yn gwneud gwaith pwysig iawn. Beth yw'r tymheredd mewn graddiau Celsius? 6. O drefnu diwrnodau di-drydan i blannu coed a chofnodi'r tywydd, mae Cyngor Eco Ysgol Pentreuchaf wedi bod yn brysur tu hwnt. Faint mae wedi bod yn bwrw glaw, dwch? Hwn ydy'r peth, mae'n bwrw glaw dros nos, neu eich yn y bora. Wedyn mae hwn i gyd yn casglu faint mae wedi bwrw glaw. Wedyn mae'n deud faint mae wedi bod yn bwrw glaw mewn millimetres. Mae yna wedi bod 1 millimetre heddiw yma. Gyda chynesu byd eang yn broblem fawr heddiw, mae'r Cyngor Eco eisiau i bawb wneud ei rhan i achub y blaned. Fel Cyngor Eco, dyn ni wedi bod yn gwneud amgylchu dŵr, ynni a tir i'r ysgol. A diolch i'w gwaith caled, maen nhw wedi ennill gwobr arbennig iawn. Gwobr gan y prif weinidog Eluned Morgan. Gwobr gafon ni o Gaerdydd, achos nathon ni wneud lot o beth o eco gyfeillgar. Oedden ni'n gorfod codi yn y bora a mynd i Caerdydd ar tren. A lle nathach chi fynd i Gaerdydd i gael y wobr yma? I'r Senedd. Ac ar ben yr holl waith yma, maen nhw hyd yn oed wedi creu meinciau allan o boteli wedi eu hailgylchu. Chwarae o bod rybys wedyn, os o'n i'n gadael nhw rhywle, os o'n nhw'n fflio i'r môr a pethau. A wedyn jyst iwsio ailgylchu fel ma'n handi weithio. Chwarae iwsio talu am bethau seilgylchu. Edrych ar ôl yr amgylchedd a gosod esiampl i eraill. Ysgol Eco yw ein ysgol ni, dangoswn farch i'r amgylchedd. Ydy, mae neges Ysgol Pentreuchaf yn glir. Ydy, mae'n flwyddyn newydd, a chyfnod yr addunedau blwyddyn newydd. O gadw'n ffit, dechrau diddordeb newydd neu dreulio llai o amser ar eich ffôn. Os mae yna lot o bethau'n cael eu haddo adeg yma o'r flwyddyn. Os gennych chi y ddined eleni? Wel, fi wedi dod yma i Ysgol Bro Eirog yng Nghaerdydd i glywed pa ddynedau mae'r criw yma am gadw atyn nhw. Ie, dwi'n eisiau gwneud y ddined blwyddyn yma. Dwi'n eisiau mynd i gamfa bocsio yn gynsom. Dwi'n eisiau mynd fel pob dydd. Y Grand Prix fi wedi bod yn... Mae wedi bocsio am y British title, so dwi'n eisiau fel wneud hwnna hefyd. Fy addunedau eleni yw i fel beidio colli ymarferion pêl-roed ac i stopio mynd ar fy ffôn. Achos dwi'n treulio llawer o amser ar fy ffôn ac dwi eisiau dechrau fel gweld y teulu fi fel mwy. Dwi'n bwriadu i stopio cynhwyau i wyneb. Pam dwi'n stres neu unrhyw beth, dwi'n just cynhwyau i wyneb. Dwi wedi gwneud yr un peth o blwyddyn yma, ond mae ddim wedi fel para'n hir, so dwi'n mynd i trio eto y blwyddyn yma. Ie, dwi'n bwriadu i wneud y ddined blwyddyn yma. Eleni, rydw i eisiau trio stopio cynhwyau wyneb fel Gabriel, a dwi eisiau pobi a choginio mwy. Mae'n sgil dwi eisiau cael pwynt fel hun, felly dwi'n gallu fel coginio fel cynio nadolig a fel pethau am fy teulu. Y ddined neu beidio, cofiwch i beidio rhoi gormod o bwysau ar eich hunain, a falle'r ddined bwysicaf yw bod yn chi eich hun.